फुंनिसिमि फायदे और सकायते मानै थामखो मा मारका लेमोन ता सुku बाय drop फुंगो जे माइसे फेमिलि दिबोनि माइसा जे गया ताबो खनि से ख ताबो सार सात ताब दङ ताबो माइसे टेस्ट रसा दङ सिमा साइति तिनी हिंके अगरतलावो सपाइखा tabuk sepura tini sapungni bohogo mai kelai nai diam se otok bahan nama ni sutok bahan basket thogya losung so katini hingke jeng tabo Kharchi Puja o sok paisa yang kisa puja rok mela rok kisa berai nene ni phailai mani hingke yang tingke asung no yang ke yang side tingke kisa video kaham ke no bonani yang te kisa sakmani tabuk hingke leng sa satung kuprama ayang berai phaimani hinene tabuk kurukbo teingnani bagai nasim tongo ekdom satung kuprama yang himka berai khang ka baleng sukata tabaka kurukbo teingngai kisa phan phainagrana mela tabuk hingke satung kuprama biang thangai tong norong nukui manai buskango tebo nuknai norong tam tong mela to choloi tongo already hingke tabuk himtete kisa mela naigre nai himdingke je mane ang norong no phunongnai ang lama thangtete tam nuk abon norong no kisa ang share khainai hingke sabo Kharchi mela naikha taklai bosorni ang kha to boni se seng nai tongkha so norong bo phaibe di jara phai hingke tabuk khalaigra na himni ta buskango tam mokhang to kon sanan kari asaka halat hami ane ekdom bizing jak amra to amar halka ikole se nagadula malai khabele ang khomono men ang omono kanane musung gotangai gangka ang ani laibo waisa bono nagadula kaine khaban bagai omono ani target tongnai o melawa ang omo waisa se kainai nani jora mangkhang ke tini to jora manglak kenai di chumui bo sida budul jang marka satung kupra mangke yang gana wong ke sida dukan cha jangnai dukan mukhai dukan cha dukan tam dukan kebang ma aske mela kotoma mo marang suka ke yang mai bo khiman somai bai ko nungmani bai sana bo musungo tam khaina ba to phono yogya mono lai numa thangnai jai bo maya ke hindi to buskango te bo thanglai ne sing tam tong nai nani yang mela sesuk bayar keng kamu anu ce asung nai to cute pai cute मुझे नरं खेतो हनै तखना अबरै बियां चलक asa himsoka hini तखना नरं no sanai pathagradi te kisa tongkai sanai te kisa wait khlaigradi ta ang biang thangai tong norong no sai khnaranai tabo kisa ang leng mani himinagrana ko hingke singo hima jagawa asake gan bo kaisa marke interesting gan hanyo rei tongkha pura ma muni soka o gan no khnawai mane ang bai ekdom mili tong soka o gan asake ang chalok hima bai abon bagai ekdom ma muni soka hingke ang tabuk thangai tongo bo jaga thangai tong nogo thangai tongo ang ani samung rok pai bai khan duty rok pai bai khan bukhang kasak jak ang duty pai kha mane no dress change khaika mane no bukhatei tongai malia tak thangsinai nogo dobon ke sung tabuk thanglai tong borong khorok ningke bisal gorni hingke ang bai te khoroksa boringke mela gorni ngangke ko sung dol mang hangke ko baksa ka thang tong lakheta hingke tabuk ngangke ang basa kawai tabuk thangi tongo dobon ke bukhata belain tong thokjak nogo thanan bagai hingke mai to akhoi mana hani marang jak haipano tong thongman bagai mai akhoi mara kunphan chili hingke ko mono siri bisrangonjoni m bazar showroom katal prongke ang sopaga bisrangonjo tabuk ang paitlangnai muia 2 kg paitlangai tini butik wasino khumdur puri songsana ke tabuk gani mana anu nana ni faizak saimi angane bego tamjani pai asuk rungkha kwbangma
hingke ang nogo sok pakya hingke norong nogoi mangkhana ani mukhang kasak jak nogo sok pai ti tu bai drop tabuk no fresh sang bai kha ang tamani hingke ani tinin duty hingke 6 o'clock ni simi dibonni ekta jora ni duty pai kha mane no dress rok change khai waishno ang mai kisa tia sisa chuwa bo ba haikena phai pai kha nogo phaina musung mani ta